Welcome to my another video. Aro aji toh morom pra ami la channel toh skip nokuri dina apni khan sai dibi. Aro etu toh ki ase koile toh ekdum important news ase aro latest news ase. Aro etu toh moi khan para koishe koile toh etu it's a hot hot news, I should say. Toh especially focusing on the housing scheme. So sir ekta ami logo like tai para moi ke modot kuri dibi koa para ami bi acha thik ase sir, tai ke modot kuri dibo. Etu sob nimite ase aro it's not about him individual karne nohoi, hoile bi as a general public khan karne tai logo te short interaction aro short discussion, tai ke ki la problem face kuri ase aro tai la ki issues ase etu hudile nimite jai kena ase. To sir, first of all sir, welcome to my channel. Like moi khan etu government side para bishi scheme khan hoile bi ki ki la developmental activities khan hoile bi bosti la side te hoile bi either it's a remote area te hoile bi moi khan scheme khan bishi pai ase. To etu nishina aro government para to moi khan ke modot kurile nimite, especially like dukh manu khan ke modot kurile nimite tai khan para to moi khan ke reach up kuri ase. Hoile bi grievances to bishi ase. Grievances to ki ase koile to like especially focusing on the government deduction khan nimite ekdum focus ase. Aro especially etu hi nohoi hoile bi moi khan YouTube channel te bi last month or last last month moi khan etu this 2024 te bi moi khan sai aishe aro dikhi na bi aishe. To etu la issues khan bi bishi dikhi loishe. To etu nimite moi logo aji baba ekta ahi kena ase, tai la grievances khan share kurile nimite aro tai la dukh sukh khan ki ase aro tai para moi ke ki kobole ase, tai para moi ke matha karne ami bi jai kena ase. To ahibi aro tai la side para tai para ki kobole ase aro tai laga grievances tu ki ase hunibole ase aro etu sob viewers aro subscriber khan para bi etu huni lobi aro etu right judgment moi khan kuribole lage to public laga opor te ase de koina etu janai di ase. To anyway sir, apni moi laga Bongs Vlog channel te welcome kuri ase. To sir, obviously apni laga apni karne ekbar introduce kuri dibi sob manu ke. Thank you, Bongs Vlog. Ami bhabana tu etu ase, amar Noksan block ase. To amar bosti te housing scheme aise. To ami laga account te ase ami laga poisa to. To ami poisa ulaise, poisa ulai time te ami ke koise VDP secretary para 18,000 kati ase de koise. To ami koise, thik ase, ami sai sabo. Enika hi koise de. Enika hi koise. Aro ami laga sathi khan tu di dise. Ami tu media khan, news channel te sob ahi ase, nakatibi koi kena. To ami tu dia nai. Ek lal poisa bi dia nai. To ami ghor banai loise. Etu baji te etu second phase khan aise. Second phase khan laga poisa pa nai. Nadi kena rukhise. Rukha toh VDP secretary bosti te ahi kena sob jama kuri di kena, beneficiary khan jama kuri di kena, tai poisa katia nai, dia nai, tai laga poisa toh apuni khan derai dibi. Apuni khan derai dile ami poisa toh draw kuribo. Eneka koise. To etu beneficiary khan tai khan 20 jon, 20 jon para 20,000 kati dise. Kati dia piche te etu beneficiary khan ke poisa draw kuri dise. Ami etu ki hisab te ase, aro tai khan ami laga due tu dera buli ki kam, aro ami eku dera buli nai, tai khan ke lena dena nai. To ami laga, ami karne 1,000, 1,000 tu 20,000 tu ki karne derai dise? Ami etu question ase. Aro government para kowa tu ek lal poisa bi katibole nai yate. Eneka koi ase. Etu para ami etu janibole mon ase. Aro kali hoile bi, porsu hoile bi, kot jaga te hoile bi, court tak jabo koina ami etu koi di ase. Acha sir, apni para kowa nishina etu first phase te kobo, first phase aro second phase thake, nohole toh first installment, second installment, nohole third installment thake. To hisab, apni la hisab te toh first phase aro second phase aro third phase kobo. To second phase hi ase housing laga toh. To first phase te toh kata nai. First laga poisa etu deposit apni la account te thali dia time te toh government para kata nai. Hoile second day kati ase. To moikhan para sob para jane ase aro like moikhan para sob para dikhise to poisa to nakati na sir. To second phase para loi kena piche te poisa to kati ase. To apni la hisab te etu question to etu ulai ase. To etu hisab te apni la bhabana to etu poisa kata to sir, moi apni ke question ekta hudibole mon jai to poisa kati ase apni para bi koi ase. To poisa to kata to etu government para side para kati na aro etu like through village council side para etu kati ase sir? Etu poisa kate to village council najane. Village council najane. Etu state government kati ase na department kati ase, etu jani bole ami media mati ase. Thik ase sir, khushi paise. To etu hisab te to apni etu karne issues khan apni arise kurise na kura nai? Tai khan ki koise, sob manu ki na, aro amar VDP secretary bi koise ami, etu poisa tu nakati bole ase. Government para enika order ase. Tate para lal poisa bi nakatibo koi ase. To ki hisab te kati ase? Enika koise. Department khan jani. Etu ami nokobo. Ami kobole, ami najani etu. Tai khan para koi ase, ama khan tu etu para hi kati bole koi ase. Enika koise. To mane etu lal poisa mane poisa 1 toka bi nohole adha ana bi nohole 1 toka paisa. Paisa kobo to paisa bi nakati bole nimite to government para already declare kuri dise. Apni la kotha hisab te to. To aru bi kati ase. To aru bi kati ase. Kali, jua mohine te bi katise. Acha sir, kiman kiman nishina katise? Konoba para 18,000, konoba para 20,000, 25,000, 26,000. Enika kati ase. Etu ki hisab te ase na koi na ami apni khan ki matia tu etu para mati ase. Thik ase, thank you so much sir. Aro etu acha, apni para hisab te koa hisab te to katise. Aro apni la etu second phase laga kobo. To apni para to second phase laga apni la poisa to katise koise. To apni la poisa deduction to kiman nishina katise? Nai, ami laga poisa tu kata nai. Ami laga poisa tu ami laga account te aha tu ami sob. KM laga to ki ase koise koile to government laga bi deduction nai aro through it's from the central, moi koina hisab te to central laga ase, to eku deduction nai koina etu hunise. To aji to baba dikhise aro sob para huni loise, etu laga scheme to housing laga to etu deduction nai aro etu through sponsored moi kobo central laga side para ase, to etu deduction bi nai. Aro etia moi la client tai para ki right ki laga tai bi right te claim kuri ase, tai bi tai laga ekta bhabana napuncha para tai bi right te claim kuri ase na, aro tai laga right of justice, right of liberty and right of equality manu ke as a democracy world aro as a democracy country tai bi right te koi ase na, ami bi ekta etu assurance tai ke bi di ase. To bhabana kuri ase etu issues nishina Government of Nagaland ya Government of India para bi etu issues to tackling up kuri dibo koina ami bi ekta assurance kuri ase. Aro ami sir ke ekta hudibole mon jai to, sir, apni etu koa nishina court alag te hoile bi kote hoile bi apni jabo koise. To sir, apni etu la apni la court te jabole nimite apni advocate khan nishina engage kurina ase na nai? Mane apni la advocate khan to apni ready kurina ase na nai? Etu ready ase. Ki hoile bi ami jabo, court te kuribo, kotha kuribo, court te faisala kuribo. Etu ase. Ami ready ase. Anyway, thank you so much for everything. Aro thank you so much to my subscribers and viewers, whoever supporting me and whoever are watching my Box Vlog channel. Aro bhabana kuri ase, sir para koa to ekdam right te hobo. Kile mane tai bi as a liberty aro tai bi independent life nishina tai bi aro ki kotha koise, tai bi koise aro bhabana te aro moi khan laga huna hisab te to tai bi ekta right te tai bi fight kuri ase koina etu ekdam etu viewers aro subscriber bi jane ase. Bhabana kuri ase etu kote tak jabo ami bi najane aro kote tak pahunchibo ami bi, I'm not aware of that. Hoile bi I hope for the best and thank you so much, sir.